Hello guys, welcome back to Woto Woto TV, aka Latest Aproko. I salute una according to una time. If you are new here, follow this page, subscribe, like and share, put on your notification bell open. Anytime we upload new video, you will be the first to be notified. I appreciate each and every one of you out there watching my video, sharing my video, commenting on my video. May God bless you all for your amazing support. My people, my people, I don come again. Yes, so we still dey look for Yul Edochie. Yes, we dey look for Yul Edochie. Where e dey? Now, Ola in-law don come out now, come dey ask Judy Austin, because we know say Yul Edochie dey with Judy Austin. Now, Judy Austin come tell us where you put Yul Edochie. Now, come tell us. Now, we come dey demand the presence of Yul Edochie now. Where e dey? Because now you dey inside rain now, dey find Yul Edochie. Abi you dey find Yul Edochie, say you mess up, you lock a grown-up man outside for that period, that night, night dey never break. If any bad thing wey be say dey happen at that period, from 3 a.m. to 6 a.m., na things still dey happen. Why? Because that period, na people take dey sleep well well, wey the sleep dey sweet them. That time, na you take drive a grown-up man enter street, say make e turn back. You no know wetin be say im dey pass through wey make am tey like that. Man wey be say e dey, ah, Judy Austin, see, e take time, eh? Take time. Na me and you. See, man wey be say e dey, everything about that guy, no one dey work again. No one dey work again. Family no be family again. Children, they no dey hear from their father. Wife, e don already use him hand to destroy that side. Okay, now all those brand wey be ambassador, e don already destroy that one. No one wey be say, only one wey be remain, Life Lager Beer. See, where now they give am to another Nigeria actor. See, you feel say make man dey happy. Eh? You feel say make man dey happy. Sometimes that guy need to sit down alone to reason himself. To reason himself. Now, where now, nobody to find Yul Edochie. Where e dey now? Where e dey now? Nobody. The family, they are watching you. They are watching you. The time will come when they go demand. This is wife wey you feel say e no dey talk. Time dey come when they go demand their present. Their husband present, her husband present. Time dey come when they go tell you say, "I need my husband." Na that you go know say yes, e get value. Now he just give am time. Say make e dey. You think say maybe e go, the family go dey look you, say they no see their son. Hey, no go there, no go there. Why? Because nobody start for, nobody dey recognize you for the family. You are not member of that family. You never married to that family. You feel say they go dey just dey look you, say they no see. They make dem wait till tomorrow, they no hear from their son. Na there you go know. Make the children say they no hear from their son. Na there you go know. See, my people, una see this crocodile tears wey she dey tear so, make una no just put sympathies for these tears. Na just crocodile tear. Na now you wan know. I tell you, na this time we wan enter dengue dengue. Na dengue dengue area na we dey so. Your eye go clear. Your eye go clear. Go and look for Yul Edochie. Na as we dey hear am, na we say they say e dey psychiatric hospital for Enugu. You understand? Say they don land am for there. As we dey hear am, I don't know how true is that. You see wetin person dey cause. That man dey pass through here. We dey give am woto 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 every day. The guy dey lose contract every day. Children no be children, they no dey hear from their father, e no fit communicate with their father. Only where the man go go relax e head, make e reason fine. You comot again, go carry your ugly face to send am to area wey e be say e no suppose to enter. Now, according to, they say e dey psychiatric. So you go tell us how you want to go. We wan see am. The way una take dey come and dey give, dey let us dey know say game on. We like am. We like to dey see am. Game on. We like to dey watch am. You cannot tell us say you no see am o. We go drag you. You understand? We go drag you. This your crocodile tears. Your problem just start. Your problem just start. My people, una dey see everything wey dey happen. Una dey see. Una see the way this their film, Game On film, wey be say they dey rehearse or they dey act everything every day. So na the result na dem take dey find Yul Edochie now. They no know where e be say e dey. You first come out say you no go fit dey alive when you see say Yul Edochie get girlfriend, say you go kpai yourself if you get girlfriend. Now your mind carry you go there say maybe na girlfriend house e dey, na maybe na him make am no quick come. Your mind carry you go there, your selfish mind carry you go there, you lock a grown up man like say na pikin wey never pay school fees. You lock am for outside. Now you come dey tears. I no know how you wan take play o. I no know how the family get where e go reach. Na the period wey dem go take shook hand for your eye na dem dey so. The period wey dem go take shook hand for your eye, your eye go clear. You dey beg, dey please come home. Which home? You get home? You get home? I no understand. You no get home for where you dey. You know, e just want to perish just because of the situation wey e dey. There no be home. I no know why him even come there sef. At least come be, if na me, you get parents, your parents dey still dey alive. You go there. I wish maybe your enemy dey sick. Dem say okay, dem don see where carry am go. Dem no carry am go meet your papa for house. Now when things be like this, dem no fit comot go carry their son, make dem look after their son. Make dem tie him hand, tie him leg, make e dey there, make dem see wetin wan happen. If no be say both of them, all of them still dey one gang. So my people, you see everything wey dey happen so, eh? Yul Edochie, e just dey, they say e dey psychiatric, but I no know how true is. I know say that one go be na lie. But the guy dey pass through hell. E dey pass through hell. If you be man, when e be say you don touch, you know, e come be say this time around now, things come get as e be. To even buy fuel, e dey hard. Where you for dey get money, all of them don cease. People wey e be say they believe on that guy, all of them don turn back against am. Na because of wetin e use him hand take cause. Oh, woman wey e be say suppose understand say things like this dey happen to this guy, for him to even scam am. Who be the cause? Na this same woman. Woman, na this kind woman. Abeg, if you be man, pray make your spirit no carry you go meet bad woman. If you be good woman, still pray make your spirit no carry you go meet bad husband and vice versa. Na wetin be say both of them get for mind, na im be this so. May dey mock her son. Yul Edochie leave her, run follow Judy Austin. Now see wetin dey play. You leave your children, see everything wey dey play. Now your children go dey look you three three days movie, abi two two days movie wey be say una dey act for social media. E dey bring disgrace to them. All because say you wan pepper person. Who come dey suffer am now? You. Na you and Judy Austin. Na im dey suffer all these things. Say pity, say pity. So my people, una see everything wey dem dey do so. Eh? This one no be prank o. I dey see people still dey say, this prank, this prank. Not till person kpai before I go know say no be prank again. Judy Austin run enter rain, dey cry, dey look for grown up man. Say na she be the cause. Na she be the cause. Make e come home, make e come home. E no dey quarrel again. See, na game on na dey. I pray make e dey safe for where e dey. I pray make nothing happen to am that period wey you take drive am comot for house, because even im own children no go forgive you. Im own children no go forgive you. Judy Austin, na that time you go know say children wey no dey talk, dem know where their father pass. Dem know where their father pass. After all, you no be wife, e no marry to you. You dey no let that man get peace one day. You no let that man get peace. Although na wetin he create for himself o, na wetin he create for himself. When you just enter, you see how e be, you suppose to just quickly comot for inside. You comot, woman wey e say you collect Yul Edochie from May hand, you come out for outside say three of una, any if you see am with girlfriend, three of una, una go enter one trouser. I don't know. You shame? I'm not sure say you even know wetin be shame. You wey e be say no get husband, who get husband sit down, you say you na Judy Austin. See, make you take time. A person no wan talk to you, sometimes make you still dey rest, dey rest. If person no wan talk to you, dey rest. Now dem dey look for Yul Edochie. Dem dey look for Yul Edochie now. Where you wan find am go now? I believe say fear no go let you call a father number or e more than normal. You or no dey talk of say the friends wey you know say this thing you know am with Yul Edochie, na you fear go even let you call. You cannot call the family member say when dem know say their son dey with you. That one go hard na. He married man. If something happen to married man, na him wife dem dey hold. Likewise, the woman, dem go first ask the man say, wetin you do our daughter? So you want to explain that one when e dey media say e come home that period, you no open door for am. Okay, what about the guy go run enter armed robber? You no reason those one. You no reason those one. I prefer you open door, make una fight for inside house than you lock am for outside, you send am back. As e dey go now, maybe e run enter under trailer. You no reason that one. Or you run enter fine boys hand. You no reason that one. You dey think about your say e no come home, e go carry girl. The girl wey e make you dey get hypertension. See, that girl, he must still carry that girl. Let me tell you, he must carry you that girl. As far as say you fight so hard to collect am from me, na so another woman go fight so hard, e go withdraw am from you. Yes, you go run lose. You go run lose. Your eye go clear. Wetin you wan do? You no fit do anything. I tell you say once the cry come out say cassava no dey work, you will know wetin be dey call dengue dengue. Social media no go contain you. Both your papa, your in-law, any woman, any of your sister wey marry, all of them, this scenario, this saga go rub all of them. Yeah, because person wey dey get something, e fit still rest. You say you no want, you wey you just use eye see am say you no rest. So my people, na the matter wey e be say e still dey dey so. This one, me, I no come come and say all day to all. Na your video na I go take dey give you goto goto. Your video, any video wey you do, I dey come and come give you, give am to you goto goto. I go analyze am. In case, in short, I go even get pattern for each video. You understand? Nothing, you let that man go. You know wetin dey worry that man. Why you go summon some? Why you say you wan go arrest native doctor? I believe say na because of Yul Edochie. Yes, wetin you demand from am? E come see say the guy don dey, here don dey clear. You wan go arrest native doctor. You tell the world who get Star DK. Tell the world. Judy Austin, no be one problem you get o. No be one problem you get. You sef, I no understand. Your own problem pass you. Your own problem, you no know where e for start. Now you talk say you wan know where you wan end. Okay? All those one na just to say, see party, you dey enter inside ring. Na today, na today, na human being we dey talk o. Person papa, na dem dey talk so. Person papa, na you say you no see. Eh? You good o, you no good o. At least make e children dey use the eye take dey see am say they get that, na my father be that. Na my father be that. Then you wan come tell them say you no see am, you pursue am enter outside. Maybe you go run enter armed robber hand. See, Zukwaniki. See, go find you. If family never talk now, you no go act fast. Okay? Go look psychiatric hospital where they say e dey there. I no know how true is that. Go there, go station, go report. You understand? No be the one wey you wan come dey cry now. No, who see you? Na here we for wan see am. Na social media we wan see who see am. I no dey understand you. You wan come tell me when e dey, I no dey where you dey. If I see am, this woman funny o. You funny. E be like say you dey joke. E be like, or you dey rehearse a film wey you wan act tomorrow. I no know. You dey rehearse am. Abeg, my people, make una share this video. We dey here. As e say, e no go let us rest. We no go let you rest o. Go and look for Yul Edochie. E family dey look for am. You lock a grown-up man outside, eh? Wey you know say dirty full your face. Star DK, you never fit bold bring the DNA. Eh? Native doctor, which business una get? You never come tell us. You lock a grown-up man outside. You say make e go. Eh? You no feel about wetin wan happen because your mind dey tell you say maybe e get girlfriend. If anything happen, he go lose, the girl go lose, you go sef go lose. Ah, you are a wicked woman. You are a wicked woman, Judy Austin. Judy Austin, you are a wicked woman. I pray may any of your children not carry your character. I pray may any of your children No copy your character, because they copy am. I no know sha. My people, make una share this video, make una like this video. We are still looking for Yul Edochie. Where he dey, where he dey, we never know. Who know anywhere about Yul Edochie? Please alert. Make una alert us. We dey here. We go dey. We still dey look for am. Our agent full everywhere. Our antenna, we search, we put am for everywhere to make sure say we fit find Yul Edochie. So my people, make una follow us here for more update as e dey come. We go dey bring am. Thank you all for watching. See you all later. Bye bye.